Belle, la coccinelle. Il était une fois, dans un merveilleux jardin, une petite coccinelle qui s'appelait Belle, parce qu'elle était belle comme une fleur et plus sage qu'une image. Sa mère, Madame la coccinelle, pouvait en être fière. Jamais elle ne désobéissait, jamais elle ne mentait. Tous les insectes du jardin disaient lorsqu'elle passait « Quelle adorable demoiselle !» Un jour, Belle se posa par mégarde sur le nez crochu d'une vieille femme tombée du ciel. Ce nez, vous l'avez compris, était celui d'une sorcière qui n'aimait pas, mais alors pas du tout, qu'on vienne le lui chatouiller. Je veux que tu deviennes la plus laide des coccinelles et que ton cœur soit plus noir que les taches que tu portes. Puis elle secoua sa longue cape avant de disparaître. Ainsi, le sort s'accomplit. Belle devint vraiment très vilaine. Son petit nez poussa de façon disgracieuse et ses cheveux étaient si raides qu'aucun peigne ne pouvait les coiffer. À la maison, ce qui faisait pleurer sa mère, ce n'est pas tant que Belle enlaidissait, mais c'est surtout qu'elle mentait et lui désobéissait. Qu'ai-je fait au bon Dieu pour avoir une telle fille ? Rien du tout. Bête à bon Dieu j'étais, bête et méchante je suis, répondait la vilaine en sifflotant. À tous ses amis les insectes du jardin, elle faisait des grimaces ou leur jouait des mauvais tours. La chenille, excédée, la menaçait. « Si je t'attrape, je vais te donner une fessée, sale petite peste !» Mais Belle se moquait bien des fessées et des menaces de ses vieux amis car, depuis, elle s'en était fait de nouveaux qu'elle adorait. Dolly, la grosse araignée, et Tony, le crapaud baveux. Or, une nuit, une fée apparut. Elle portait une robe brodée d'étoiles qui scintillait à chacun de ses pas. Sur un tapis de fleurs, elle s'assoupit. « Regardez, une fée! Volons-lui sa baguette magique !» dit Tony. « Ah oui, volons-lui !» reprit Dolly. Aussitôt dit, aussitôt fait. Mais dès qu'ils eurent touché la baguette, Tony se transforma en carotte et Dolly en lapin qui aimait les carottes. Quant à notre coccinelle, la fée lui réserva un autre sort. En un clin d'œil, Belle retrouva la gentillesse et la beauté que la sorcière lui avait enlevée. « Maman, s'exclama-t-elle. Je suis redevenue comme avant. »« Ma douce petite fille, répondit sa mère en pleurant de joie. Ainsi, à partir de ce jour, tous vécurent en paix dans ce merveilleux jardin. Et si une coccinelle se pose sur votre main, surtout ne la chassez pas. Faites plutôt un vœu. Je suis sûre qu'il se réalisera.